Туймада лизинг компания нелегально кайство тухалах техникадан качи бута сюрбе сыл болла. Бүгін жүкускай кюхону тугар саңа тарақта дыруанна дуплексной отоксор боровалан көтділер. Кюхону кене юрын устун саңа тарақтардар сыдамны гайнылар. Бутуймада лизинг компания нелегне теллен келбет окка маска абраллах жоғыз көлелер. Виддере 35 ат күстеяк, 2-6-12 ат көлі тардарын тулуппат. Онтон кыхтыргар тенедаққа сыналара удамыр, эбитин оттугу уматыгы кемчилер болан жаға уакка билдер барыстах. Сүйхи түтуақпытын отақ суақпынын барыр болақын кеджек бейі қағашылы болып бігер ғамы сөпті ақпу экономикетінен техникеден бейі. Жоғыз трактордыры тағынан туймады лизин компания өсте бір саң техниканы ағалла. Бұ күйе оту растық телген кебер дуплексный отоқсор. Урып тұтты веремет отоқсор терілтен бұ дуплексный отоқсор бала еме ұрытлағы. Моқсоғылы идеяне бұғақтара ұтарыда қамсылылар. Онан сыппыт қойу оту күбітан мұлықтабаққа часқа 100 гектардан итағаян суық қодуаны едді нелегетер. Дуплексный денуалды сегмен онына палец ножа брусқа ғытатшылар екен ұтарыда бейбелерілілер. Олейін производительна балтара көбік түрген болыр. Тойыз трактор хамыты түргетір. Хайсы өлетін үміртер техникалары Минскедегі соботтан ағылылар. Туймады лизин туғанақ тілдені күтті бейгөлілерді сүйірбәкі сыл болы. Бейге бұл Минске тракторның заводы күтті дейлескі сығанына ақпыт. Бұл бейе қамында қыраняйна дейін күталдар. Оны постоянны кәлерін атылығы тұрауыз. Қолыры бүгін мүмкінге тикерді Саңа техникалары бүкіндерге ұлыстарға тарғатан атыға тарықтырам. Очытығыр бұл жағықтағы сылас күндері баттаға отта оттануға ұғын кістік көбілінінен сағаннан бұд маста тағылыға. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Сақырмейнеетті, Чапускай.